Tabuk khe borok paina support khaidi swkangwi nono aswk paiphlaiya hambai yapharo. Che, che, che. Okay, hinkhe bahai tong bai? Norok to nukbai khna uskangni video o. Ang koyekjona Tripura ni lachiya biya bwrwi rokno roast khaimani. Hinkhe aroni bisingo khoroksa bwrwi ano haino hai reply rikha mwkhang biya kariwi. Teisa haino hai bini bisingo chumma ri rokno phunuk phunugwi. Ajkal bini content no wngkha bini bisingo chumma ri. Bisingo chumma ri mane bujibai khna ble. Tangwi hinkhe bo saimani thangkha duniya o onek lupcha kwbang hinwi. Aboni bagwino bo bini a bisingo chumma ri rokno phunuk phunugwi lupcha audience rokno thumwi bini channel no subscribe khairi tonio. Mane bo lupcha audience rokni favorite YouTuber wngna muchung nata. Hinkhe phaidi o kok rokno left side toniwi right side o thangwi tinini din hajira shuru khailai sinai. Sky MB ano roast khaio. Khe tini ang belai tongthokjak, Sky MB ni bagwi kaisa gift phaima tongo. Che, che, che. Bua kosok bai khlai bo aro se gift, gift hin sai tong bwlasa. Khwnadi, nini amtwi gift rokno chwng kam nangya. Nang nungya khe aro se bo biya giri phunuk tongphai bwlasa. Tei videos rok bo bo jephru phano inner chumui mangno swlamnai. YouTube no Instagram swlamnai imang ta nukdi do. Haiya khe YouTube bai khichlango mang lathi riwi kari rohorjaknani bisi time nangglak. Tamni bagwi ang nini o irritating bumakhangno simi phunukba? Wansuk de, YouTube rules ni bagwi. Ano roast khaima nugwi ang khe chajago, ang khe bui haya tei joliya ang buino roast khaima rok, comment khaima rok ang joliya. Oh, nwng joliya? Roast khaijakma rok, bui bai comment khaijakma rokno nwng joliya? Hinkhe mo khe tamsa? Ani sip naida nwng aro ano roast khaimani bagwi. Hinkhe o comment khe sabo khai phikha sa? A comment no nugwi sai mano. Nwng roast khaijagwi, jolijagwi, khikrok phatiwi tong mano. Oi, nwng aswkno nini a sip no phunukna muchung khe, iko o sip lup cherai no phunuk di. Ani bodla o lup cherai nini abono nuk khe pura jannato sogwijak hai ma tongjaknai pho. Tangwi hinkhe bole amtwi ni lup hinkhe ba? Hinkhe bono comment khainai rokno bo tamo saka? Kisa khwnawi naibai di. Video clip phunukliya do, voice simi khwnari siwana. Jara ano comment hamya khainai rok bai khe khichlang chari khupui rwna mwkhang nainai pura. Jara ano comment hamya khainai rok bai wngkha bono. Mo khe tamsa, aron sao, aron manjago na? Hakor theneni latiya se ble nwng ba. Comment khaijak mano joliya se hinkhe tangwi amtwi sai tongsa. Mai chade hinkhe khi chade hinjak twi ma tongjaknai bwrwi se omo. Thailik chade hinkhe el chade hinjak twi ma tongjaknai bwrwi se omo. Aboni bagwi nukya diba? Pant rok phunugwi, bra rok phunugwi, kaham khe ri chumjakya bwsakno phunugwi video ta khaidi hinwi comment khaijak khe, a comment no se ulta hamya hinwi wansugwi iko ama hai kok sawi tongo. Ani pant to paibaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe bra painani support khaidi ko. Ihe nini mo tam mendra tomung hino aswk. Channel ni bagwi bo support sankha, pant paina bagwi bo support sankha, bra paina bagwi bo support sankha. Teisa khe pregnant wngna bagwi rogo sede se support sansi wano. Tabuk nono support rinai kwrwi phano, aphuru le nono support rinai rok bangwai suknai. Pura sorkari chakri ni bagwi line romlaima hai khe nini support ni bagwi bui line line khe thanglai suknai. Bra khe bebak kaisa no, kaisa ni bagwi bra painani rang rohordi ko, ani bra nainai norok. Ihe, ihe, chwng naiya, naiya, nini bra rokno. Mendra, nini a sitra sitra bra rokno naiwi chwng balde khainai hino ha? Sabdan India ni chwla lupcha hai de ma tongjak nwng chwngno. Aswkno phunukna muchung khe hinkhe WhatsApp group swlamwi a jagao phunugwi de. O jagao ya bujikha da. Pant paina to support khaiya. Tabuk khe bra paina support khaidi swkangwi nono aswk paiphlaiya hambai yapharo. Mendra tabuk khe ano se amtwi khe sai tong sina khe ba? Nwng ano amtwi rok sawi roast khaijagwi bejati khaijagwi tongmani sai. Iko nini ganani a borok munusuno sande support. Bono sadi pai ridi hinwi. Je bini mwkhang rokno nugwi bujimani. Bo pura nono unlimited bra pai rinai. Hai phano kok ni kok jodi bo pai riliya hinkhe train station o thangwi bra pant ni bikha biri sidi. Oro YouTube o phai keng keng tongma bai kunu chuglak bujikha da.